Ia na chi, Geraint Panorama, dyma fo fan hyn, ti dyma. Rhowch gymrydwiaeth iddo fo, achos mae o'n un o drefnwyr y rali yma heddiw. Fo oedd yn rhedag stonding YesCymru yn y Steddfod, yn trefnu bandia, gydlynu y stoc a'r gwirfoddolwyr, un sydd wedi ymroi yn llwyr i'r frwydr am annibyniaeth. Mae o'n rhoi oriau maith bob wythnos i achos YesCymru. Geraint Thomas eto. Ond mae rhaid i fi gyfadda, dwi'n un gwael am ymroi i bethau fel hyn, chi. Protestio, slogana, llafarganu, cynulleidfaol. Dach chi wybod beth dwi'n feddwl, yr hen chantio yma. Chantio. Be da ni isio? Pryd da ni isio fo? Sori. Fedra i ddim. Yna rhywun lwfdra Cymreig rwla mer yn esgyr ni sy'n mae'n caniatau i fi gymryd rhan efo pawb arall. Ond o ddifri wan, pryd yda ni isio annibyniaeth? Achos mae o'n mynd i ddod, oce? Pwydwch a panicio, mae'n mynd i ddod. Ond pryd fydda ni yn barod? Dyna di'r peth. Di'n mynd i ddigwydd yn yn oes i? Ta'n oes ymhlant i? Ta'n oes fy wirion, cana a nico? Dwi'n cofio nôl yn y 70au pan o'n i'n fyfyriwr, 70au y ganrif ddwytha wan, pan o'n i'n fyfyriwr yn yng Nghrys T, Cymru, Rydd, Gymraeg. Mi oedd annibyniaeth i weld yn bell i ffwr. Ond erbyn heddiw, dwi'n teimlo i fod o fewn yng ngafal i, o fewn yng nghyrraedd i. A ni sydd wedi benderfynu pryd, oce? Ni, a neb arall. Reit, dyma fo ymchwil Geraint wan. Yn ei lyfr Outliers, The Story of Success, mae Malcolm Gladwell yn datgan y gall unrhyw berson gyflawni mawredd personol efo 10,000 o oriau o stydio, ymdrech a ffocws. Gallech chi fod yn bianydd o fri, concert pianist, yn arbenigwr ar ffiseg, scientist, neu yn chwaraewr snooker proffesiynol. Dim ond i chi roi 10,000 o oriau o marfar i'r gwaith. Felly, sut mae darogan annibyniaeth ein gwlad yn defnyddio y ddamcaniaeth yma? Annibyniaeth gwlad. Be da ni? 1,000,000 oriau? Ia, digon teg, 1,000,000 oriau. Chwarae piano yn Pontio, 10,000 oriau. Cymru annibynnol, 1,000,000 oriau. Ond mae 1,000,000 o oriau yn gyfnod hir Bryn, dwi'n clywed chi'n dweud. Yndi mae o. Mae o tua 114 o flynyddoedd o ymgyrchu calad trwy dydd, bob dydd, ar ran un person, un ohona ni. Ac wrth gwrs, allwn ni ddim aros mor hir a hynny. Ond, os fysa ni'n rhannu'r oriau yna rhwng 100 o'na ni, mi allwn ni gyrraedd 1,000,000 mewn chydig dros flwyddyn. Ond eto, heb gysgu na bita na gwneud fawr o ddim byd arall. Mi fysa hi'n lot haws efo 1,000 o bobl. A 10,000 yn haws byth ac yn ôl bob tebyg mae yna 10,000 yn o agos i 10,000 yma heddiw. Felly, ia, sa ni gyd yn gwneud hyn, mond rhyw 100 o oriau fysa fo'n gymryd mewn blwyddyn. Rhyw 2 awr yr wsos. Dyna pa mor agos ydy Cymru annibynnol. Ni gyd, efo'n gilydd, yn eilltuo rhyw chydig o oriau bob wsos i'r fentar o greu Cymru rydd.
Ydych chi'n neud rhywbeth, sgwrsio fo ffrindiau, ymchwilio, dosbarthu taflenni, sgwennu can neu gerdd, rhywbeth, unrhyw beth. Mae popeth yn gwneud y parti dathlu annibyniaeth yn es, a mae'n mynd i fod yn ddiawl o barti. A mae yna groeso i chi gyd. Diolch.